Je suis Mazo, Camerounais. Et si je te disais que ce qui m'est arrivé ce jour-là n'appartient ni au monde des vivants, ni à celui des morts, il faudrait que tu me croies. La créature devant moi, cette reine serpent au regard bleu glacial, s'est penchée jusqu'à ce que sa peau presque transparente soit à quelques centimètres de la mienne. J'ai senti son souffle, froid comme une eau de montagne. Un murmure s'est glissé dans mon esprit. Tu as survécu à une tempête envoyée par une sirène. Ce n'est pas un hasard. Mon sang s'est glacé. Une sirène, comme celle dont les vieux pêcheurs parlaient le soir sur la côte de Kribi, quand le feu crépitait et que les enfants écoutaient en tremblant. Mais cette reine-là, ce n'était pas une sirène comme les autres. Elle n'avait ni nageoires scintillantes ni chants lumineux. Elle était autre chose. Un mélange de femme, de serpent, d'esprit et de malédiction. Elle a commencé à tourner lentement autour de moi. Son corps immense glissait sur la pierre sans un son. Ton odeur n'est pas celle des autres hommes qui échouent ici. Tu portes sur toi l'empreinte des eaux sacrées. Tu as traversé le royaume des sirènes. Tu as frôlé le courant d'Ipti. Ce nom a résonné en moi comme un éclair dans un ciel noir. Ipti, la reine sirène des eaux claires. Je ne l'avais jamais vue, mais les anciens racontaient qu'elle protégeait parfois les voyageurs perdus. L'être reptilien a fait claquer sa langue. Si Ipti allait, c'est passé. Alors Ngomi te traquera. Tu es lié à leur guerre, Mazo, et tu ne connais rien encore de ce qui s'annonce. Quand elle a prononcé ce nom, Ngomi, les femmes serpents autour de nous ont frissonné comme si un vent invisible avait léché leurs écailles. La reine serpent a levé une main pâle, prenez-le. Il parlera quand son esprit sera brisé. Nous découvrirons pourquoi les eaux l'ont épargné. Deux femmes serpents m'ont saisi par les bras. Leur contact était glacial, presque venimeux. Je me suis débattu, laissez-moi. Je ne suis qu'un pêcheur, je n'ai rien fait. Elles ont hissé leurs lances, prêtes à m'écorcher pour m'imposer le silence. Mais soudain, un grondement, un bruit sourd, immense. Quelque chose a frappé la mer au dehors, si fort que la salle du trône a tremblé. Les crânes sur les colonnes ont claqué les uns contre les autres comme des dents. La reine serpent s'est redressée. Elle vient, elle. Qui ça? Les torches bleutées se sont mises à vaciller violemment. Puis, comme si la mer entière se soulevait sous l'île, un éclat de lumière turquoise a traversé le plafond de pierre. Un chant s'est fait entendre, un chant de femme, un chant d'eau. J'ai reconnu instantanément cette sensation. Je l'avais sentie au large, juste avant que la tempête me renverse. C'était la voix d'Ipti. La roche au-dessus de nous s'est fissurée comme un œuf. Un torrent d'eau claire a jailli du plafond, a tournoyé dans l'air et s'est condensé en une forme humaine. Une silhouette de femme, sa peau claire comme une perle, ses cheveux tombant comme des courants d'argent, sa queue turquoise vibrant de lumière. Les femmes serpents ont reculé, terrifiées. La reine serpent, elle, a serré les dents. Ipti a parlé, sa voix aussi douce que le vent du matin, mais aussi tranchante qu'une lame. Cet homme n'est pas à toi, Malkaya, il ne mourra pas sur ton île. Il appartient aux eaux, et les eaux ont décidé qu'il vivra. Malkaya, Laensot avait donc un nom, un titre, un royaume. Elle a sifflé entre ses dents. Sœur des eaux, tu n'as pas le droit de venir ici. Cette île appartient aux profondeurs, pas à la lumière. Ipti a levé une main, l'eau autour d'elle a vibré. Alors les profondeurs devront apprendre à craindre la lumière. La salle entière a explosé en un tourbillon d'eau. Les torches se sont éteintes. Les crânes sont tombés des colonnes. Les serpentons étaient projetés contre les murs. Je me suis retrouvé soulevé du sol, enveloppé par un courant doux mais puissant. Ipti m'a attrapé par le bras, Mazo. Je te ramène, tu ne dois pas mourir ici, tu dois témoigner. Témoigner de quoi?
Elle ne m'a pas laissé le temps d'en savoir plus. Elle a plongé avec moi dans un vortex d'eau, et tout est redevenu noir. Juste avant que je perde connaissance, j'ai entendu sa voix résonner dans mon esprit, « Le royaume des eaux se déchire, et Gomi s'est tourné vers les ténèbres. Et toi, homme de la terre, tu seras celui qui portera l'équilibre, puis tout a disparu. » C'est l'histoire de ce jour-là, l'histoire de ma rencontre avec les reines des eaux. Et ce n'était que le début.